Sa mga pangenot na bareta, duwang halangkaw na opisyal kan NPA gadan sa engkwentro sa Daraga. Duwang persona gadan kan makuryente sa Camarines Norte. 57 anyos na babayi arestado kan mangikil nin estudyante. Kasalang bayan kan ako Bicol Party List sa Catanduanes kasado na. Asin dating kompositor nangangapudan nin tabang matapos tamaan nin helang sa kidney. Maray na hapon, Miyerkules, Oktubre 4, taong 2023. Uninaan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Duwang halangkaw na leader kan NPA ang binawian nin buhay matapos na makipagribayan nin putok sa otoridad sa Daraga Albay, Kasuudma. Duwang nagada na sospek, pigtutubudan man na nasa likod kan pambabadilgadan sa duwang militar sa Kutmon, Kamalig, Albay. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Nagpapadagos ang pigigibong hot pursuit operation kan mga miyembros kan Albay Police Provincial Office, kasabay ang mga miyembros kan Philippine Army sa mga nakadulag na miyembro kan mga rebelding grupo na nambadil sa mga miyembro kan Daraga PNP na nakabase sa Daraga Police Assistance Center sa Barangay Baskaran, Banwaan, Candaraga. Sa nasabing insidente, tulos na nagadan ang duwang sospek na nakasakay sa motorsiklo na nakumpirmar na miyembro kan rebelding grupo. Mantang nakadulag ang duwang iba pa na sakay manin motorsiklo. Sa ginibong investigasyon kan Albay Police Provincial Office, ang duwang sospek na nagadan sa engkwentro, iyon parehong halangkaw na leader kan SRC-3, Platoon 3 kan BRPC. So yung andito po ang tropa natin dito 5, no? So may babae pa nga dyan. So nakareact din yung iba doon kasi pagtakbo ng dalawa, pag-adjust banda ron, in-engage na tropa natin. So may mga mahahaba sila na dala at buti walang nasaktan sa mga tropa natin. Na-recover kan otoridad sa lugar kan insidente ang duwang pistola asin sarong long firearm na iyon pigtutubodan na piggamit kan sospek sa balong pagbadil sa otoridad. Nagtutubod man ang opisyal na ang mga nagada na sospek ang nasa likod kan pambabadilman sa duwang militar sa Barangay Kutmon, Kamalig, Albay kan nagtalikod na Pebrero. Based po sa wallet na nakita natin sa isa, no? May mapa at andyan yung mapa ng Daraga. Kaya nilagyan natin ng sipak ito ng presinto dahil itong area na to medyo hindi nababantayan. At the same time, ang intention natin is to decongest the traffic here. Papasok sa airport, no? Laging nagkaka-traffic. Kung magigirumduman, mag-aalas 5 kasudma kan mangyaran insidente. Matapos na pigbalong badilon kan mga sospek ang mga tauhan kan Daraga PNP na nagamando kan traffic sa nasambit na barangay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Duwang persona kabalian sarong elektrisyan gadan kan makuryente sa Camarines Norte. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Gadan ang duwang lalaki sa sitio Butirok, Purok sa Iskan, Barangay Santa Rosa Norte, Jose Panganiban, Camarines Norte. Kan makuryente sa pigiiray narong napagsadiri ni Hector Runasan, kang nakalis na Lunes, Oktubre 2. Binisto ang duwang nagadan na sinda Jerry Louie Mendoza, 26 anyos, electrician asin residente kan Barangay Exivan, asin si Rodolfo Concepcion Jr. A. Rojo, 36 anyos, kan Barangay Mangkasay, Paracale. Sa impormasyon, natungtungan ni Jerry Lou ang livewire na konektado sa breaker kang pigiiray narong, rason sa sayang pagkakakuryente. Pigtabangan ko ta ini ni Concepcion, alagad ini ang nakuryente man. Lagi yung mga wirings, kung may nabalatan na, dapat palitan na or balutan or mas safe is nasa taas siya. Kasi kung nasa ano lang siya, kung nadadaanan lang siya, natatapak-tapakan, syempre nababalitan po yung wire. Kaya mas safe po na ano siya, i-safe sa yung sa safe na lugar or nasa taas. Sigun sa MDRRMO,
Mayo ng buhay ang mga biktima kan makaabot sinda sa pinangyarihan, kaya idinara ninda ang mga biktima sa funeral home sa Barangay Parang. Wala na sir, nakabalot na po sa Pero chinek pa rin namin, chinek pa rin ng kasama ko para po ma-sure kung talagang dead na ba, o patay na ba, or meron pang buhay. Sa datos kang opisina, ininang ikaduwang insidente ngunya na taon sa nasambit na banwaan na may nagadan dahil sa pagkakakuryente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. 57 anyos na babae arestado matapos na mangikil sa sarong estudyante sa Sorsogon. Detalye sa report ni May Arango. Arestado ang sarong babae sa ginibong entrapment operation kang kapulisan sa Purok 4 Barangay Ginlahon West District, Sorsogon City kanakaaging Lunes. Nasihisu sa Buetison, Gugulin matapos nahagadan siya nin 1,000 pesos na kabayadan niya subot sa pagkakasabay niya sa listahan kan mga benepisyaryo. Durante kan sumbong, tulos na nakipag-koordinar ang PNP sa coordinator kang partido as inikinasaran operasyon. Alas 7:30 ng banggi kang aresto ng sospek sa mismong residensya kan biktima, kung sa inaaktuhan kan otoridad ang paggawgaw kan biktima kang pigahagan na kantidad kan sospek. Akala namin ngayong umaga pa lang magta-transaction. However, itong estudyante kahapon naka-withdraw na ito, nakakuha na ito ng education assistance niya sa Ako Bicol. Kaya kagabi pinuntahan siya sa bahay, tinext siya at kukunin na daw yung 1,000 nitong babae na accordingly naglista sa kanya para mag-isang scholar. So agad nagresponde ang ating kapulisan at nung iabot na nga nung estudyante yung money na 1,000 pesos na napagkasunduan nila, agad na pong inaresto itong babae. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, day pwedeng palampaso ng ginibo kan sospek. Urog pa ngang pigtataon nindang asistensya ang para sa puturo kan sa indang mga napiling benepisyaryo na pursigidong makapagtapos ng pag-aadal as sinatawan ng bagong paglaom dahil sa indang programa. Yes, we definitely call the attention of the public regarding that issue kasi marami din pong reports na nakarating sa opisina na meron nga pong modus or scheme na ginagawa with regard to the availment of the Educational Assistance Program of the DSWD na pinopondohan po ng Ako Bicol. Hindi po natin tinotolerate yung ganyan pong eskema at inaanyayahan ko rin ang ating pong mga constituents, ang publiko, na kung sakali po ay maulit ang ganito pong insidente ay agad pong ipagbigay alam sa aming opisina ng Ako Bicol Party List sapagkat wala naman pong hinihingi at wala pong kapalit. Itong pong slots na binibigay po sa ating pong mga Bicolano students na para makapag-avail po ng itong educational assistance. Katakod kang insidente, nangapoda ng otoridad sa mga posibleng nabiktima pa kan sospek na magpasiring man sa indang hepatura nga ni matawan man ni magkakanigong aksyon. Meron ng nagkailang, meron ng iba, pero ito lang kasi yung naglakas loob na magsumbong and naglakas loob ito na mag-volunteer na mag-affidavit bilang complainant. So matapang itong estudyante, I admire yung itong estudyante na beneficiary ng Ako Bicol kasi pinaglaban nila kasi malaking bagay kasi yung 1,000 pesos sa ayuda sa kanila sa pagklase. So mabuti naman at nakumbinsin natin and matapang siyang inarap na mag-witness dito against sa babaeng nangingikil sa kanya. Sangunya, nasa kustudiya pa kan PNP ang sospek as sinahampang sa kasong robbery extortion. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Kasalang bayan ka na Bicol Party List sa Katanduanes sa maabot na Oktubre 28. Kasado na. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Kasado na ang gigibo na kasalang bayan na pig-organisar kan Ako Bicol Party List sa islang probinsya kang Catanduanes sa maabot na Oktubre 28.
16 na pades gikan sa manibaybang banwaan sa probinsya ang napiling makasabay sa mga ikakasal. Saro sa mga napiling pades ang 13 taon ng mag-live-in partner na sinda Salvacion asin Marvin kan Barangay Pao San Isidro Birac. Tulong aki ang bunga kang sa indang pagmiminuotan. An kakapusan sa kwarta. Ang rason ta no tas tangunyan, dai pa nababasbasan kang simbahan ang sa indang pag-ibanan. Sinabihan niya ko, naugma ko tulo sir, kaya sabi ko saan po yung lugar ni Tia, Jacqueline ang pangaran niya, talanti ko saan po ni Tia Jack na lugar, tapo dudumanan ko. Tinaram niya na may opisina nga dyan sa Munok, nagdili-dali ako, nagpalista ako dyan kay Ma'am Jo, kaya yun ninagad ko sa mga requirement. Yun, kaya inasikaso ko, kaya nakabali kami. Di ko isi na nagpalista siya. Tapos ang time mo siya ba, mapakasay nga kita. Pero nakalista na siya. Kaya bing kainugma ko managrabita. Di ko man isi na nagpalista na pa siya. Tapos matime sa na ba nagpalista ako, tama pakasay kita sa ako Bicol. Kaya kaugma man. Apwera sa libreng kasal, libre man ang baptismal. Asin prenup photoshoot kan mga napiling pades. Kadaklan sa mga babayi, pangitorogan na maikasal, saro na dyan sa Erika. Ang sa indang pag-ibanan kang kalibin partner niyang si Junel, nagbunga maning duwang aki. Alaga dahil kapusman, siring kang enot na padis, daiman sinda kasal. Siyempre gabos man po na babae, gusto mo makasal sa simbahan. Pero igwa man ang AKB ning libreng pakasal, na po kami. Kay Papa mo kang naring pag ko dumantag patuga na ipakasalan ta kabaga sa simbahan, di okay na ito. Ang mag-live-in partner naman na sinda Desiree Asinjan kan San Andres, labi man ang kaugman na makasabay sa kasalang bayan. Mapalad man ako sir ta. Nataon ako ning ayaw kaning opportunity na baga makatabang naman sa bawas gastos naman para sa muya magagum. Kapasalamat man kami ta nagkaigwa ning alog kining ako Bicol na tawaning pagkakataon ng mga day kaya magpakasal ning na mapakasal ning kasalan bayan ning Catanduanes. Antes maikasal, pigpa isiraro man sa confirmation ang mga padis kang nakaaging September 29 na pinanginotan ni Reverend Father Joseph Clarianes. First time ito, kaya umaasa kami na kapag ito po ay nasimula na, kung kailan mga nang susunod, sana po ay marami pang mga individual na magpapakasal sapagkat nakita nila kung gaano po kahalaga ang atigis sa lahat. Blessing ito na halos wala na silang gagastusin pagdating ho sa pagpapakasal na ito. Mientras tanto, ininang ika-6 na kasalang bayan kan partido, asin primerong best na ikukundusir sa Banwaaning Birac. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. 558 barangay sa Albay drug cleared na. Dating kompositor ng Apuda Nintabang matapos tamaan helang sa kidney. Asin mga paratukdo sa Albay nagpatiribayan sa sarong koral competition. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbuelta. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com.
at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mapuusog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Lampas 500 na barangay sa Albay ang deklarado ng drug-cleared kan PIDEA Bicol. Detalye sa report ni May Arango. 67 pang barangay sa Albay ang nastango niyang pigiinguha pa kan PIDEA, PNP Bicol, asin iba pang sangay kang gobyerno na maideklarang drug-cleared. Sa pinakahuring tala kang PIDEA Bicol, sa 720 barangay sa Albay, 558 na ang deklaradong drug-cleared. 95 naman ang drug-free barangays. Sigun kay PIDEA Agent Lorena Uy, acting PIO kan ahensya, pigtututukan na nindaan mga natada pang mga barangay para dagos ng maideklarang drug-cleared. Sabi niya, sa Oktubre 23 nakatalan sindang magkaigwaning deliberasyon para sa mga barangay na nagsumiter ng rekisitos asin desididong maideklara naman na drug-free barangay. Sabi niya, sa Oktubre 23 nakatalan sindang magkaigwan ng deliberasyon para sa mga barangay na nagsumiter ng rekisitos asin desididong maideklara naman na drug-cleared barangay. Hindi po madadagdagan po yan kasi meron tayong ini-expect na mga applicants barangays galing po ng Albay. As of now, wala pa kaming data kasi nasa process pa po kami ng submission ng mga open pa po tayo for submission ng mga applicants barangays. Pero meron po tayong munisipyo na subject for drug clearing. Ito po yung munisipyo ng Malilipot. Applicant municipal po sila for deliberation as drug cleared municipality. Padagusan sa indang mga operasyon nga ning makurtarang paglakob kang iligal na droga sa mga barangay. Kaya hagad ng gadaan nindaan kooperasyon kan lambang residente sa mga barangay. Makipagtulungan po sila sa aming tanggapan o sa ating mga otoridad. Tumulong po sila para maging maging mata sila doon sa ating mga barangay kasi sila ang naandyan, sila ang nakakaalam ng mga activities ng mga barangay nila at alam nila kung sino-sino yung mga pumapasok dyan sa kanilang barangay. So, close coordination lang po yung kailangan namin, lalo na yung ating badak. Sana mag-function sila, tulungan ang ating gobyerno para labanan po ang paglaganap ng illegal drugs. Mientras tanto, sa ginibong Provincial Anti-Drug Abuse Council o PADAC meeting ka nakaaging September 29, target subuot kang Provincial Director kang Albay Police Provincial Office na si Police Colonel Fernando Cunanan Jr. na maideklarang pinaka-primerong drug-cleared province sa bilog na rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Dating kompositor nangangapudan ngunya nin tabang na maipabulong matapos na tamaan ninhelang sa kidney. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Pag nangalas ka mo, tamayuking kambyo. Matibay sa kadaklan na bagay, aktibo sa barangay, mahigos sa buhay. Siring kay iniiladawan ni punong barangay Toto Lubiano kan barangay Maroroy Daragaan sa iyang kabarangay na si Tatay Manny Torreda. Alagad durante kan bigmamating helang, ang dating bibong si Tatay Manny, ngunyan ang nakaratay na sa nasahigdaan. Actually, di sa barangay, di limited po baga ang budget sa barangay. So, naka-specify na yan kung saan naka-allocate ang budget. So, kami po nung kaya, igwa kami sa Senior Citizens Fund. Kaso, ang problema kayan is, one time lang masusuportahan siya. So, after that, di na matatawan. So, minsan, pag ay man mga available na bulong, di sa barangay, igatawan na mo ng sinda. Halimbawa, nga kung may mga assistance ngayon na bugas,
sa social service ngayon may bulong, pigatakman mo siya. Minsan, piga-refer na mo siya na makabil man siya sa itong assistant. Kan makusog pa, suki man sa radio guesting, ang 70 anyos na ngunya na si Tatay Manny. Kung sain pigbibida niya permi, ang sa iyang mga komposisyon na Bicolanong kansyon. Arog kan autong taklaon, asin sa bubon. Abril niya na taon kan siyan ma-ospital, asin ma-confine nin 14 aldaw. Istorya niya, iyo naman iton huring pagkakataon na na-check siya nin doktor. Dara kaya kan kakapusan man sa buhay, di na siya nakapabulong pa nin dire-diretso. Hindi ako kumpain ako. Ito naman, sinagkakadangog mo ko na. Pwedeng sumabang. Salamat. Ani kaduwang akin ni Tatay Manny na si Ronald ang sulamenting nag-aasikaso sa iya sa ibong na may pigmamati manini. Paralyzed naman kaya ang ibong kaning lawas matapos na ma-stroke kan taong 2021. Dahil sa indang kamugtakan na mag-ama, napahagulhol na sana si Ronald. Baka may gustong magtabang po sa muya. So, mga may maray na bot po, makatabang sa muya. Bala na po kamo taong tabang sa muya. So, bukal lang po sa bot. Istorya niya, naglalaom na sa nasinda sa mga ayuda kan mga nakakarundom sa inda. Kung may kahagadan man da siya, iyo ang liwat na maipabulong si Tatay Manny. Sa gustong magtabang, mag-contact sana sa indang cellphone number o kaya naman personal na magbisita sa indang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Ba. Mga paratukdo sa Albay nagpatribayan sa sarong koral competition. Si Sayan uminangat sa kompetisyon, dala nunta sa istorya ni Carmelo Balya. Nagpahiling ng talento asin tibay sa pagkanta ang mga paratukdo sa elementarya asin sekundarya sa probinsya kan Albay. Ini katakod kan ginibong kainot-inoteng choral competition na pigkondusir kasuudma na pigpanginotan kan DepEd Albay Schools Division Office. Maabot sa 12 partisipantes, hali sa man iba-ibang eskwelahan na sakop kan DepEd Albay ang nakisumaro sa aktibidad. Matapos kan ginibong kompetisyon, nako akan ginubatan teacher's choir ang kampyonato. Kaya labi na sa naging kaugmahan, namatean kan trainer asin conductor kaini dahilan sa nagbungan sa indang ginibong paghahanda sa halipot na panahon. Congratulations SDO Albay, and we are very happy na nagkaroon na ng him ang SDO Albay. Ang choral competition na ini, ang partista na sa kadakol na aktibidad sa selebrasyon kan National Teachers Month na may temang Together for Teachers, na kung sa inobheto kaini, maipahiling ang mga natatagong talento kan mga paratukdo asin maipamidbid ang bagong himno ang SDO Albay Hymn. Katakod kaini, nagpaabot pa nin dakulang kaugmahan ang pamayo kan Schools Division Office kan Albay na naging aktibong partisipasyon kan mga paratukdo na naging dalan kan pagiging magayon asin matrayumpo kan aktibidad. Which talks about, or which is an embodiment of our aspirations, of our commitment, of our passion to serve the Albayano learners. Napabilib man ang mga hurado sa naging performance kan mga partisipante urog na sa ginibong sabayang pagkanta kan bagong SDO Albay Hymn. Pigmidbid bilang 5th placer ang Coro Tiwinhon. 4th placer naman ang Bakakay Teachers Choir. 3rd placer ang Malilipot District Choral, asin panduwa sa pwesto ang Pulanganggi Choral.
mas maganda na magkaroon tayo ng competition para ma-pressure talaga yung mga teachers to memorize the SDO Albay hymn, di ba? So yun, and I'm also very thankful that our PSDSS, especially to our public schools district supervisors of the 13 competing divisions, really pushed and motivated our schools and our teachers to participate in this activity. Mientras tanto, sa maabot na Oktubre 5, gigibuhon ang selebrasyon kan pagtatapos kan World Teachers Month kan SDO Albay sa Albay Sports Complex na papartisiparan kan mga partukdo sa bilog na probinsya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Bal. Asinyanan katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. 82 diyas na sana Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!